Haia pawb, croeso nôl i Byw'n Iach Glan Wnion yn Dolgellau. Fel ydych chi weld, dyn ni ar agor eto. Mae'n bod newidiadau i'r canolfan. Gen ni seins newydd, a mae'n bwysig gwahan i gwisgo mas pan ydych chi'n dod fewn. Wrth dod fewn i'r canolfan, mae'n bwysig glanhau'r dwylo cyn symud ymlaen i'r dderbynfa. Wrth dod i'r dderbynfa, sganiwch eich cerdyn a symud ymlaen i'r sesiwn. Wrth mynd drwy'r canolfan, dilynwch y system un ffordd. Yn yr ystafell ffitrwydd, dilynwch yr system un ffordd, glanhau eich offer ar ôl defnyddio a'r allanfa drwy'r dwrs. Yn yr ystafell pwysau, dim ond 2 person ar y tro, newch yn siŵr i glanhau'r offer ar ôl defnyddio. Mae gyd o'r dosbarthiadau yn y neuadd ar y funud. Cofiwch i cadw'r pellter cymdeithasol allanfa drwy fanna. Diolch, edrych ymlaen i croeso chi nôl i'r canolfan.